Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 11 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Mog bagir torfóttun Bangladecóre muúmikká kemor bútottun ARSA-r freedom fighter ókkol faraito nodibólla buli Mog bagir torfóttun Bangladecóre húciyari dedde yíanor hóbor. Bangladecóttu Malaysia zadde Rohingya ókkol doriyat mazé mora háiye ar luksán óiye dé yíanor hóbor. Tirifala RCr torfóttu Rohingya refugee kemot mazé sim card ókkol diyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyóm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan state-or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zalem Mog bagi e terrorist ókkole Bangladecór hókumotóre becá bicí hosúri ar elzam ókkol di aiyédde yíanor fúañtiyéne aró endhoilla Rohingya ókkolor bútore hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization, RIM, Rohingya Islami Mahaz e tiní gurufe Arkan state-or bútore Maungdaw elakat mazé Bangladecór bordaroré sáhara loiyóre zalem Mog ókkolor uore edde ar pablik manúic ókkolor uore ARSA-r torfóttun luksán gorí aiyédde yíanor zoriya zalem Mog bagir torfóttun Bangladecór hókumotóre Rohingya ókkol dinottú dine faradde yíanor zoriya Bangladecóre furafuri misá elzam ókkol diyóre aiyédde yíanor fúañtiyéne aró endhoilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-ye Bangladecór bordarottún endilla farai faronor zoriya Arkan state-or bútore Maungdaw ar Butidong elakat mazé asé dé Mog bagir gáñthi ókkol luksán gorí aiyér ar kobza goríyoré aiyédde yíanor zoriya Mog bagir torfóttu Bangladecór hókumotóre Rohingya ókkol bordarottún zaito dedde yíanot mazé Bangladecór hókumotóre becá bicí hosúri di aiyédde yíano Mog bagir midiya ókkolor riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Mogor midiyar riport. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolor bútottun 300 háñsaháñsi Rohingya ókkol Malaysia zaibolla buli budot mazé uiththé dé éçe bútore goto haliya 90 zon háñsaháñsi Rohingya ókkol bud dhufiyóre goto haliya mora háiye buliyó Malaysiar riportar ókkole leikké dé yíanor fúañtiyéne aró endhoilla 300-or bútore ar 200 Rohingya manúic añzi giyói dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Rohingya ókkol nizor duk hoctóre endhoilla cói nofariyóre endhoilla Malaysia zadde thaimot mazé 90 zon háñsaháñsi Rohingya ókkol Malaysiar bordarot edde Thailand e duní decór bordari elakat mazé Rohingya Malaysia zadde bud ekkán dhuippé en hoóiyoré Malaysiar torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla 90 zon mora háiye dé éçe bútore kessú kessú Rohingya ókkolor hóbor Bangladecót mazé nizor femili ókkole hóbor faiyóre endilla becá bicí ferecani ar becá bicí ocánti zahér goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Rohingya ar Malaysia riport. Bangladec Cox's Bazar refugee kemor zimmadar Tirifala RCr Mizanur Rahmanor torfóttun 10,000 sim card ókkol United Council of Rohang, UCR or zimmadar ókkolor hañsé diyé dé yíanor fúañtiyóre endilla aiyédde muúmor thaimot mazé aró bicí sim ókkol endilla kemot mazé di zaibou hoiyé. Aró endilla Tirfal RCr zimmadar Mizanur Rahmanor torfóttun sim kard ókkol dibolla kemot mojilís goijjé dé éçe hoiyé dé, endilla kemor manúic ókkole iligal sim kard ókkol bebohár gorédde íinoré bon gorí zaibou hoiyé, zeçé yar agor furan sim kard ókkol bebohár nogoríbolla hoiyé. Endilla aró íbar torfóttun hoiyé dé, Bangladecór sorkaror torfóttun kemot mazé sim kard ókkol dedde íinoré estemal gorí zaibolla hoiyé. Yían óiye dé kemor riport. Hóbor sóiya fúnoiya laik, komen, cíyar ar sabskraib goróiya onorá beggúnore Arkan Rohingya Telibicon Nius cenelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.